Umva mwa Banyafurika mwebwe murogana muri bibwa. Ndakunze kuganira n'abantu benshi, kumva ngo bandoze ateye imbere, bahava banyica canke bandoga. Ugasanga nk'umuryango canke urugo bawurogeye rimwe, uriyo babibarukishije, uriyo bidashobotse canke bagapfa. Ibimaze kubibona kenshi, kuko hariho n'abo nza kubifashamo bakagenda kubibarukisha. Bakubona urose umugabo canke umugore, bakaba barakurotse. Bakubona uteye imbere kubwo wabiriya kuya, ukabona barakuroza. Warima agatongo keza, ukagira uti: "Niyo nimbura nzobafashijwe n'Imana." Mu rubanza uri mukuri, ariko ugiye kuguriye nabi, yatanze ibiturire, ni wowe bafata nabi kandi ari uri mukuru. Muri Afurika abantu benshi bararangiza amashuri muga ntibaronka akazi. Muri Afurika bakubonye uteye imbere, bavuga ngo uragapfa. Iyi myifato ni imyifato ya kinyamuntu canke ni imyifato ya kinyamaswa? Mwe muroga abandi muri nk'ibibwa, muri bipfu vyavumwe, muri bintazi canke ibitabanga, muri abantu batagira n'ubwenge bwo kurahura, muri abantu bapfuye, ahubwo tubona imizimu ari itugendamo. Muri abavumwe kandi mwavumwe n'ibikorwa vyanyu. Ivyo bibi mukora, iyo ndambi mugira, iyo nzigo mugira, bizoboma inyuma hamwe n'imiryango yanyu yose gushika gupfa. Kandi niyo mwamara kugera imbere y'urubanza rw'Imana, hoho muzovumwa gusumba. Iyi ni ingeso mbi imbere y'Imana, ishisha Imana nka kurya umuntu ashishwe yabonye amavi. Bingeza ahantu aho ubana n'abantu uguma wikanga, aho ubana n'abantu uguma wihebura, aho ubana n'abantu ubona bagiye kukurangiriza ubuzima. Iyo nziga iva he? Muyiterwa niki? Muyiterwa n'abantu. Ugasanga umuntu apfuye, umenga hapfuye akayabo. Uryoherwa uriko wica umuntu, uryoherwa uriko uroga umuntu. Niyo wabona mwene so apfuye, niwe uzoryoherwa. Ntamwe wobitanga, ugasanga byishe abana bawe, naho niho mworyoherwa. Mwibaza ko muriko mukora vyo. N'abapolisi n'abasirikare bamwe bamwe nuko nyene. Uri umusirikare cyangwa uri umupolisi wajejwe gucungera abantu, ariko ni wowe uriko urabica. Umupolisi muzima afise abana, imiryango. Umusirikare muzima afise abana, imiryango. Ukabona afashe umuntu, aramuhuraguye, arahuyagura, ahura kugeza aho n'umuntu no gupfa yakwagu. Ntamwe bo gufata bagahuragura, wewe woryohewe? Canke abahuragura so wawubona woryohewe? Nyoko wawubona? Abana bawubona woryoherwa wewe? Kumenya kwitwa umusirikare cyangwa umupolisi byakugize Imana? Kurya uvunagura igufa abandi, baze nawe wo kuvunagura. Kurya utoteza abandi, baze nawe wo gutoteza. Ubwo urazi yuko hazogera igihe wowe ugapfa, hanyuma ukagenda kubazwa ivyo wakoze. Ivyo bibi ugenda urakorera abantu, wewe niwe wabibazwa. Uzokwishura gute? Uzovuga ko wariko urahana? Guhana no kwica, guhana no gukubita, guhana no gutoteza. Mbewe nta bintu bibi wewe ukora Imana yogoma yo gutoteza? Kubera iki kuretse ngo banza wisubireho? Namwe mwitwaje ivyubahiro mu madini hamwe no muri politiki, kubwo witwa umutegetsi niho witwa ntayegayezwa. Niyo wamara gupfa, ubwo butegetsi uzobujana he? Uzoza kubuhendesha Imana? Ntubene ngo ngaha kw'isi ngo niko baguha icubahiro. Numara gupfa, uzobona nk'akayabo gapfuye. Uzopfa umubiri wawe uzemwo n'inyo n'amagufa asigara, hanyuma ugiye uze gucibwa urubanza mu byo wakoze. Uri iki kugenda wibabuye mu bantu ubona yuko nabo batitwa abategetsi nkawe? Urinde witwaje iryo jambo ngo ubutegetsi, ngo abategetsi? Ugira Imana ikangwa cyane nuko wize cyangwa kubera witwa umutegetsi. Hari aho wasizeho système ngo ntabwo uzopfa ko witwa umutegetsi. Kupfa nk'uko abandi bapfa, urya nk'uko abandi barya, unya nk'uko abandi banywa, ubabara nk'uko abandi bababara, ufise amaraso nk'ay'abandi bafise. Numara gupfa, ntabwo baza guhamba mu kirere, baza guhamba mu kuzimu nk'aho bahamba abandi. None witwaje iki kubera ko ugara ku bantu? Hari abandi bumva biruka ku bantu bavuga ngo ni nyankamugayo, ngo banka kugawa, ngo banka babagaye. Ugasanga bariko bagirira ikiba abandi ngo ni kubera ngo bitwa inyankamugayo, ngo banka kugawa. Ninde wabonye ku isi atagawa? Imana yo ari Imana twita rurema, ntibayigaye. Hari abandi bumva ngo carabavunye, ngo ntibabaha. Igihugu ni rwawe, isi ni rwawe, niwe wayiremye, niso ni nyoko wa ngo ntubaha. Ahabwo ivuga yuko uzopfa ukagenda unayitwaye isi. Hageze igihe abantu bose bibagira yuko baremwe, ukamenga nibo biremye. Ni umuvumo muzana mu gihugu, namwebwe mwongera mwizanira nyene.